Өссө биир сайыҥҥы саҥа сайаҕас күнү биһиги тапталлаах дойдубутугар Сахабыт сиригэр тиийэн кэллэ. Үөрүү-көтүү үктэллэммит, кыайыы-хотуу аргыстаммыт, саҥа кэлбит күн бука барыбытыгар бигэ туругу, үчүгэй настырыанньаны, үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээтин. Аламай күн сыламынан үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар саамай сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын көрөҕүт уонна эһигини кытта бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Аскалон Семенов. Туруҥ туойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны, бэртээхэй үлэ күнүн баҕарабын. Бүгүн от ыйын 16 күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, ол эбэтэр сарсын өйүн күүтүүлээх, кэтэһиилээх өрөбүл күннэрбитигэр үктэниэхпит. Эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буолуохтун күндү истээччилэр. Уонна биһиги WhatsApp нүөмэрбитин санатыам этэ. 8914 279 22 62 бэйэҕит эҕэрдэлэргитин, баҕа санааларгытын, иһитиннэриилэргитин бу нүөмэргэ ыытыҥ. Эфир устатыгар бириэмэ буллум эрэ ааҕан иһитиннэриэҕим. Онтон бүгүҥҥү күммүт туһунан кыратык билсиэххэ, история аанын сэгэттэххэ, бу күн 1939 сыллаахха Англияҕа чума эпидемиятыттан сылтаан уураһыыны боппуттар. 1814 сыллаахха Александр Пушкин «Другу стихотворцу» диэн хоһооно аан бастакытын бэчээттэммит эбит. 1990 сыллаахха Audi компания төрүттэммит. 1956 сыллаахха Карело-Финскай республика оннугар Карелия автономнай өрөспүүбүлүкэтэ төрүттэммит. Итиэн 2002 сыллаахха Вашингтоҥҥа аан дойдутааҕы шпионажка аналлаах музей арыллыбыт. Кимнээх төрөөбүттэрий? 1822 сыллаахха нуучча поэта, литература уонна театр кириитигэ, тылбаасчыт, мемуарист Аполлон Григорьев. 1902 сыллаахха нуучча психолога, нейропсихологияны төрүттээччи Александр Лурия итиэннэ 1953 сыллаах астролог Павел Глаба уонна биһиги ырыаһыттарбыт 1962 сыллаах ырыаһыт музыкант Григорий Лепс итиэннэ 1968 сыллаахха ырыаһыт музыкант Леонид Агутин күн сирин көрбүттэр. Дьэ бу курдук биһиги күммүт историятынан баай уонна инникитин даҕаны маннык курдук историята халыҥыы туруоҕа, чулуутан чулуулар төрүү туруохтара диэн истиҥник сүрэхтэн эрэнэ хаалабыт. Онтон Күн-дьыл туруга хайдаҕый? Салгыы күн-дьыл туругун кытта сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 7 чаас туругунан 19-14 кыраадыс, күнүһүн 26-20 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр бүгүн сарсыарда 21-17, күнүһүн 26-21. Соҕуруу улуустарга 6 чаас туругунан 15 градус, күнүһүн 17 градус буолара сабаҕаланар. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14 аҕыс, күнүһүн 25-23. Өлүөнэ алын тардыытынан 15-12, күнүһүн 23-22 градус. Арҕаа улуустарга сарсыарда 15-9 градус этэ, күнүһүн 27-25 градус буолара күүтүллэр. Халыма-Индигир улуустарыгар 13-9, күнүһүн 23-17, Дьааҥыга 14-10 градус, күнүһүн 20-15 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 13-12 градус, күнүһүн 21-12 градус сылаас буолара күүтүллэр. Өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар Дьокуускайга сарсыарда 7 чаас туругунан 20 градус сылаас, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотуттан 4-9 метрэ сөкүүндэҕэ түргэннээх тыаллаах, күнүһүн 24-26 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Сиһилии биһиги күн-дьыл туругун кытта билистибит, онтон салгыы убаастабыллаах Тарас Лукич Тарасов Тускул билгэтин көрүөххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. От ыйын 12 күнүгэр Бөтүрүөп күнүн бэлиэтээтибит. Бу иннинэ анаабы курдук Бөтүрүөп ардаҕа Саха сирин үгүс улуустарын хабан өҥү быйаҥы аҕалла. Ону тэҥэ баһаардарбытын да балай да аччатта. Аны от ыйын 21 күнүгэр иннигэр-кэннигэр Борокуопуйап таҥара ардаҕын кэтэһэбит. Билигин от ыйын 17 күнүттэн от ыйын 22 күнүгэр хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ түөр 11-13 градус буолар, күнүһүн 25-26 градус буолар. Уонна средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 16-13, күнүһүн 23-25 градус буолуоҕа. Ону тэҥэ оптуорунньукка средаҕа этиҥнэ ардаҕа кэтэһэбит. Бүлүү эҥэр улуустарга субуотаҕар өрүлгэ түүҥҥэ түгэр 15-13 градус лаас буолар, күнүһүн 32 сүүрбалта градус куйаас буолар, сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түгэр 17-16 градус буолар, күнүскүтүн 24-30 градус буолар уонна бэдиэнньик күн ардахтаах буолуоҕа. Соҕуруулар хаалуустарга Соҕуруулар хаалуустарга субуотаҕар өрүлгэ түүҥҥэ түгэр 14-17 градус сылаас буолар, күнүһүн 30-31 градус куйаас буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 16-14 градус буолар, күнүһүн 26-29 градус буолар. Дьэ уонна вторникка сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ этиҥнээх ардах. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 8-6 градус сылаас буолар. Онтон күнүһүн 23-20 градус буолар. Уонна субуота өрөбүл күн ардахтаах буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ түүҥҥэ өттүгэр Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 9-8 градус сылаас буолар, күнүһүн сүүрбэкки сүүрбэ буолар уонна манна этиҥнээх ардахтаах. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүҥҥэ өттүгэр 8-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 16-15 градус буолар. Уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 14-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 21-22 градус буолар. Уонна бэлиэнньиккэ вторникка ардахтаах. Аны Халыман дигэр эҥэр улуустарга. Халыман дигэр эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 18-11 градус сылаас буолар, күнүһүн 18-21 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 13-12 градус сылаас буолар, күнүһүн 25-24 буолар. Дьэ уонна субуота күн итиҥнээх ардахтаах, ону таһынан өрөбүлгэ, сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ эмиэ ардахтаах. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-9 градус сылаас буолар, күнүһүн 14-18 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бэнидиэнньиккэ, оптуорунньукка, сэрэдэҕэ чэппиэргэ ардахтаах буолар. Яны күммүтүгэр болото бу сылга саамай активно сыла диэн эппиппит. Ол гынан баран бу 17-тэн сүүрбэккэ чыһылаалы күҥҥэ барыта үчүгэйдик барар, онон үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи, аан алахчыт хотун ийэбит бэттэх көрөн мичик гын. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйаахтын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тарас Лукичка махтал буолуохтун, дьэ, бу өрөбүллэрбитигэр уонна кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги күн-дьыл туругун кытта сиһилии билистибит уонна дьэ эрдэттэн бэлэмнэннибит диэххэ наада. Онтон сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо сарсыардааҥы аһылыкка остуол тула олорбут буолуохтааххыт эһиэхэ иҥэмтэлээх минньигэс аһылыгы баҕарабыт. Онтон хас биирдии киһи сарсыарда тураат даҕаны туох сонуннааххыный диэбитинэн уһуктан кэлээччи. Онон дьэ үөрэ-көтө салгыы Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Покровка нэһилиэгиттэн Игорь Петров уонна Чакыртан Юрий Прокопьев Амма хаһаайыстыба сириттэн 96 гектар сири түүлэһэн оттуллар. Техникаларын күүһүн холбоон, кыттыһан үлэни үбүрү туталлар. Окко уопсай биэс трактор үлэлээтэ, билигин охсуу түмүктэнэн оту мунньаллар уонна рулоҥҥа эрийэллэр. Олчуттар техникалар алдьамматаҕына, ардах мэһэйдээбэтэҕинэ, бааһынаны бу күннэргэ бүтэрэн, салгыы үрэххэ оттуу тахсыахтара. Биһи эрдэлээн киирбиппит диэн ото бу аһыҥка туруо диэн аһыҥка туруорун киирбиппит. Ол иһин буоллар һин күн бүгүҥҥэ кыттыһан хаһый биэс сүүстэн тахар улуоннаахпыт. Түөртүүр улуонтан отто среднем биир тонна диэн ааҕабыт. Тутурулуоннарбыт үстүү сүүстээхтэр аттаах да туох билиҥҥи от сахсаххай. Ол иһин ити икки аҥаарынан ылабыт. Икки аҥаар хантиннеринэн. Валдай Тёрден бес ыр диэн суудуна хапытаана Өлүөхүмэ оройуонун олохтооҕо Михаил Кудрявцев икки ууга тимирэн эрэр дьону өрүһүйдэ. Бу туһунан Ил Дархан социальнай ситимҥэ суруйар. Михаил 2019 сыллаахха эмиэ ууга былдьана сыспыт уолчааны быһаабыта. Билигин оҕуруот аһын тэрээһиннээхтик үүннэрэр хаһаайыстыбалар сибиэһи үүнүүлэрин быһан атылыыллар. Дьокуускай ыллахха Жатай, Тулагы, Маҕан уонна Хатас диэкиттэн ыыталлар. Маныаха хортуоппуй сиэмэтин үүннэрэр республикаҕа суох буолан, олордорго диэн киин сиртэн аҕалтарбыттара. Сыана өрө тахсан, сиэмэ хортуоппуйу киилэтин 5 солкуобайтан биир мөһөөххө диэри тиэйтэрбиттэрэ. Итинтэн сиэттэрэн хортуоппуйу олордуу былаана нуул сылай 4 бырыһыанынан туолбатаҕа. Онтон атын оҕуруот аһы былааннаммыта барыта олордуллан, эрдээҥҥи хаппыыстаны быһан атылыыллар, атын да көрүҥнэр ситэн эрэллэр. Оччотугар аны күһүн Дьокуускай аттынааҕы бааһыналартан 8 тыһыынчаттан тахса тонна оҕуруот аһа хомуллуохтаах уонна 11 тыһыынчаттан тахса тонна хортуоппуй хостонуохтаах. Быйылгы дьылга Горснаб 605 тонна оҕуруот аһын тутабын былаанан олорор. Онтон буоллаҕына 405 хортуоппуй. Быйыл оҕуруот аһын тутар арсенкатын үрдэттэ. Ону таһынан буоллаҕына республика местный бюджеттен субсидия беребит. Горснабка туттардахтарына. Хортуоппуй килиэтэ туттарааччыга субсидияларын закупка ыһанатынан 35 сокой буолуо. Онон надеемся, что туттарыахтара диэн эрэнэбит. Соломмут итинник этэҥҥэ буолуҥ аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Коллегаларбытыгар махтал буолуохтун, дьэ ол курдук сойбон сонун доҕордоох, кэрэкэпсээн киһилээх, кыллам ырыаргыстаах, сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Онтон хас биирдии киһи бу телевизоры көрө олорон сулустар кэпсээннэрин кэтэһэр күүтэр буолуохтаах. Онон дьэ бу күммүт биһиэхэ тугу кистээн сытарый, сулустарбыт биһиэхэ тугу сүбэлииллэр, тугу кэпсииллэр эбитий, салгыы гороскобу билсиэххэ. Ой, тылгытын-өскүтүн көрүнүҥ, тугу эмэ саҥарыах иннинэ үчүгэйдик толкуйдаан баран саҥарыҥ. Бу күн этиһии-мөккүһүү наадата суох, ол иһин төһө кыалларынан тулуурдаах буолуҥ уонна үчүгэйи санааҥ. Оҕус, айымньылаах үлэҕитин элбэх киһи сэргии көрөр. Ол эрэн улахан хайҕабыл тыллартан сэрэниҥ, тулалыыр дьоҥҥутугар ис сүрэххититтэн үчүгэйи эрэ баҕарыҥ. Бу күн өр сылга ыра санаа оҥостубуккут туолар чинчилээх. Игирэлэр, кэлбит күн элбэх соһуччу түгэннэри уонна мүччүргэннээх сырыылары бэлэхтиэҕэ. Кыра кыһалҕаны үлүннэрэ сатаамаҥ, дьиэлээхтэргитин кытта эйэлээх сыһыаны харыстааҥ, элбэхтэ бииргэ буолуҥ, сынньалаҥҥытын дьиэ кэргэҥҥитин кытта атаарыҥ. Араак, эппит тылларыгар турар дьону бэйэҕитигэр чугаһатыҥ, инникитин көмө-тирэх буолуохтара. Бүгүн элбэх үлэни эрэйэр бырайыаккытын кыайа тутуоххут. Хахай, бүгүн сибиэһэй салгыҥҥа элбэхтэ сылдьа сатааҥ. Үлэ көрдөнөөччүлэргэ бу күн үөрүүлээх сонуну бэлэмнээбит. Онон кытаатан бэйэҕитин үчүгэй өттүгүтүттэн көрдөрүҥ, сыыһа-халты туттумаҥ. Кыыс, бэриллибит дьыала уһуга-киэҥэ биллибэт, түгэҕэ биэтэгэ көстүбэт курдук буолуоҕа. Ол эрэн онтон чаҕыйбакка түбүктээх үлэҕит үтүө түмүктээх буоларын туһугар эрэлгитин ончу ыһыктымаҥ. Ыйааһын. Харчы баай-дуол сыһыаннаһыыларын боппуруостарыгар кими да кыттыһыннарымаҥ, барытын бэйэҕит быһаара сатааҥ. Таптал чааһыгар барыта этэҥҥэ, сулумахтар бүгүн аналгытын көрсүөххүтүн сөп. Үүнэр түгэни мүлчү тутумаҥ. Скорпион. Бүгүн күүстээх үлэҕэ умса түһүөххүт. Ол үлэҕит инникитин улахан барыыһы аҕалыаҕа. Салалтаҕыт эһиги сытабылгытын сыаналыырын биллэриэҕэ. Иллэҥ кэмҥэ бириэмэҕитин ордоруҥ. Охчут. Тас көрүҥү, таҥаһы-сабы, бэйэ обраһын, истиилин уларытарга уолдьаспыт. Кыах баар буоллаҕына, бэйэҕит сөбүлүүр малгытын атыылаһан, сүргэҕитин көтөҕүн. Чубуку. Үүммүт күн хайдах ааһара бэйэҕититтэн тутулуктаах. Киһи санаатынан олорорун умнумаҥ. Төһө кыалларынан кэрэни санааҥ, үчүгэйи ыралааҥ. Күрүлгэн. Сынньанарга, аралдьыйарга ордук табыгастаах күн. Сынньалаҥҥытын эрдэттэн торумнааҥ, былааннаныҥ. Соһуччу көрсүһүүлэр, иһирэх кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Күҥҥүт табыллыыһы. Балыктар. Бэйэҕитин бүүс-бүтүннүү үлэҕэ-хамнаска анаамаҥ. Доруобуйаҕытын көрүнүҥ, чэгиэн-чэбдик буоларга дьулуһуҥ. Дьиэлээхтэргитигэр болҕомтото ууруҥ, кинилэри тапталгытынан толоруҥ. Чэ ити курдук биһиги сулустарбыт сүбэлэрин иһиттибит. Итэҕэйэр буоллаххытына, бу сүбэлэри бэйэҕитигэр ылынаҥҥыт, тускутугар туһаныҥ уонна күҥҥүтүн олус үчүгэйдик, сэргэхтик атаарыҥ. Онтон салгыы тэттик сонуннары истиэххэ. Окко былааннара туолбат улуустарга көмөлөһүөхтэрэ. Ил Дархан быйыл окко былаан туолбат туруктааҕыттан эрдэттэн дьаһанары сорудахтаата. Кини улуустарга мобильнай биригээдэлэри тэрийэр туһунан уматыгынан хааччыйары, оту тиэйиигэ көмөлөһөргө, от үүнүүтэ үчүгэй улуустарга күүскэ оттууру Россия 24 ханаалга быһа тахсыытын кэмигэр эттэ. Мобильнай биригээдэлэри өрөспүүбүлүкэ бары кэриэтэ улуустарыгар Аммаҕа, Бүлүүгэ, Горнайга, Кэбээйигэ, Мэҥэ Хаҥаласка, Намҥа, Ньурбаҕа, Өймөкөөҥҥө, Өлүөхүмэҕэ, Сунтаарга, Тааттаҕа, Томпоҕо, Уус Алдаҥҥа, Хаҥаласка, Чурапчыга тэрийиэхтэрэ. Кинилэр 33 627 туонна оту бэлэмниэхтэрэ. Хоту үлэлээбит 25 учууталга дьиэ сертификаттарын туттардылар. Аартыкаҕа хоту улуустарын нэһилиэктэригэр 5 сыл үлэлээбит 25 учууталга дьиэ кэргэн сертификаттарын туттардылар. Бу туһунан үөрэх министиэристибэтин иһитиннэриитигэр этиллэр. 2016-17 үөрэх сылларыгар Аартыка хоту улуустарын нэһилиэктэригэр үлэлиир педагогтары дьиэнэн хааччыйыы судаарыстыбаннай бырагыраамманнан 30 учуутал үлэлии барбытыттан 25-э толору болдьоҕу үлэлээбит. Үөрэх миниистирин бастакы солбуйааччы Михаил Присяжный ити кэм иһигэр учууталлар бүтүн Арассыыйатааҕы республикатааҕы олимпиадаларга, күрэстэргэ, научнай-практическай конференцияларга кэккэ ситиһиилэрдэммиттэрин эттэ. Кини саҥа бөлөҕү таҥыы бэс ыйын 17 күнүттэн биллэриллибитин иһитиннэрдэ. Даҕатан эттэххэ, 2006 сылтан 2017 сылга диэри Программа чэрчитинэн уопсайа 330 физика, химия, биология, история, обществознание, нуучча тылын, литературатын, математика, информатика, английскай тыл учууталлара хоту баран үлэлээбиттэр. Итинтэн 290 учуутал дьиэтин тупсарарга сертификат туппут. Биир дойдулаахпыт талааннаах музыкант Айна Иванова Америка холбоһуктаах штаттарын Нью-Йорк куоратыгар буолбут Нью-Йорк Мэтс диэн идэтийбит бейсбольнай хамаанда оонньуутун үөрүүлээх арыллыытыгар киэҥ түһүлгэҕэ Америка судаарыстыбатын национальнай гимнин скрипканнан толордо. Даҕатан эттэххэ, кини холбоһуктаах штаттарга 2016 сыллаахтан олохсуйан олорор. Оонньообутун сиһилии көрүөххэ. Is Aina Ivanova. Дьэ ити курдук биһиги биир дойдулаахпыт олус үчүгэйдик бэйэтин скрипкатынан оонньоото. Онтон бүтэһик тэттик сонуммутугар киирэбит. Уһук Илин кырдьаҕас театрдарыттан биирдэстэрэ Александр Сергеевич Пушкин аатынан Судаарыстыбаннай академическай нуучча театра 131 сезонун Александр Пушкин айымньыларынан туруоруллубут испиктээкиллэринэн саҕалыаҕа. Ол туһунан Саха сирин култуураҕа министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэр, итинник курдук биһиги тэттик сонуннарбытын сиһилии билистибит. Онтон Сахабыт сирин бастыҥ Алмаас эргиэн баана саҥа уурдарыы систиэмэтин олоххо киллэрдэ. Экстра диэн ааттаах олус табыгастаах алта бырыһыаннаах саҥа уурдарыы систиэмэтин туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ уонна сырдата кэллэ. Алмаас эргиэн баан розничнай урбаан салалтатын тутаах исписэлииһэ Олег Николаев. Олег үтүө сырда. Үтүө сырданан осколон, күндү сахам сирин дьоно. Ыҥырыыбытын ылан бу студияҕа ыалдьыты кэлбиккэр эйиэхэ улахан махтал. Уонна дьэ тутатына бу алта бырыһыаннаах экстра уурдарыы туһунан биһиэхэ сырдат эрэ бу хайдах уурдарыыный? Аха, биһиги онтон сезоннай вкладпыт экстра диэн буолар. Хэп нуччалыы эттэххинэ вклад уурдарыы. Франк Ыргы диэн аналитическай агентство тэринэн Россия үрдүнэн саамай үрдүк дохуоттаах уурдарыы диэн буолар. Онон биһи 181 күҥҥэ 5,5 бырыһыан буолар, онтон 367 күҥҥэ биир сылга 6 бырыһыан буолар. Онтон биһиги вкладпытын 5 тыһыынчаттан саҕалаан арыйыахпытын сөп, уонна төһө баҕар уруоххутун сөп. Срок вклада бүтүөр дылы төһө баҕар толороҕут, ол эрэн кыралаан оросхуот көрүллүбэт. Холобура ити наһаа табыгастаах харчы мунньар дьоҥҥо дьоҥҥо-сэргэҕэ ити олус табыгастаах буолар. Сөп. Онто бу алта бырыһыана сылга буолар буллаҕа дии? Алта бырыһыана сылга буолар. Эһиги буоллаҕына атырдьах ыйын 31 күнүгэр дылы Алмаас Эргиэнбаан ханнык баҕар офиһыгар кэлэн арыйыаххытын сөп. Онтон манна туох эрэ маннык хааччахтардааҕа эбэтэр маннык быраабылалар иһин бааллара буолуо дии? Онтон биһи быраабылаларбыт оннук улахан строгай буолбатахтар. Онтон ити кэпсээбитим курдук 5 тыһыынчаттан хаалаан диэн уонна кыралаан оросхуот көрүллүбэт ити хаамай сүрүн быраабылата буолар. Уонна бу Алмаас эргиэн баан бэйэтин клиенэ булуохтаах. Аха, Алмаас эргиэн баан бэйэтин клиенэ ол эрэн тас даҕаны өттүттэн эмиэ кэлин хөп. Аха. Сөп. Онтон холобура бу пенсиялээх дьоҥҥо туох болдьохтооҕуй? Пенсиялаах дьоҥҥо буллаҕына пенсионнай картаны арыйабыт биһиги. Аха. Пенсия ыларга уларыы бөҕөтө бара турар дии. Аха, бүгүҥҥү күҥҥэ. Онтон киллэрэ сатыыллар мир платежнай системаны. Онтон киирдэ. Бу быйылгаттан саҕалаан мир эрэ платежнай система алаат. Онтон биһиги булла бэйэбит пенсионердарбытыгар анаан мир GCB биир картаҕа икки платежнай система холбоно сылдьар буолар хэп. Онон буллаҕына эһиги Россия эрэ иһинэн туттубакка пенсионнай картаннан эһиги тас дойдуларга эмиэ туттуоххутун сөп. Хэп. Ону таһынан биһиги түөт бараһын на остаток диэн түһэрэбит харчыны. Ол аата туспа бэйэтэ эмиэ вклад курдук буолар счетугар карта счетугар. Хэп. Ону таһынан биһиги пенсионердарбыт пенсионнай карталарынан туттаннар кэшбэк ылыахтарын сөп. Хэп. Аха, билигин холобура кэшбэк туһунан кыратык кэпсээтэххинэ, билигин да популярный. Кэшбэк, кэшбэк, кэшбэк диэн кырдьаҕас саастаах дьон наһаа билбэт хэп. Куттаналларыҥ им буолуо. Аха. Онон наһаа ыарахан буолар. Онтон атын бааҥнарга. Онтон биһиэхэ олус судургу бонус баал гин буолбакка дьиннээх уу харчыннан түһэрэбит. Хэтте үс биэһинтэн бүгүҥҥү күннээххэ хэтте үс биэһинтэн тахса торговой точкалардаахпыт ба. Онтон у наших партнеров тем болар нуччалыы эттэххинэ. Хэп. Аха. Онтон бу Алмаас эргиэн баан бу бу эһиги бааҥҥытыттан ураты атын кооперативтар бааллар. Кооперативтар бааллар. Эмиэ маннык дьоҥҥо уурдарыыны эрэйэллэр. Ол кооперативтартан туох уратылааҕый бу баан уопсайынан? Ити наһаа эмиэ популярный вопрос. Ону буллаҕына хаамый хүрүҥ уратыта диэн бааҥҥа мөлүйүөн 400 дылы государственнай организациянан агентство страхования вкладов диэнинэн харчыгыт барыта страховкаланан сылдьар. То есть киһи 100% эрэллээх буолар. Тугу да сүтэрбэт. Тугу да сүтэрбэт. Мөлүйүөн 400 дылы. Онтон кооперативка? Онтон кооперативтар оннугу хатаан эрэннэрбэттэр. Эрэннэрбэттэр. Бээлэрин репутацияларынан үлэлииллэр диэбит курдук буолар. Онтон онно биһиги мөлүйүөн 400 дылы диэн олус улахан сумма буолар буллаа дии, онон эмиэ арахсар. Сөп. Онтон холобура бу уурдарыыны оҥоруохпун баҕардым уонна ханна эрэ атын сиргэ сылдьар буоллум. Атын сиртэн маннык онлайн интернетинэн сатаан оҥоруохха сөптө. Аха, онтон билиҥҥи кэмҥэ эмиэ сүрүн вопрос буолар. Хэп, онтон маннык ыарыы турбутунан хибээстээн диэххэ. Биһиги мобильнай приложениебыт нөҥүө эһиги эмиэ арыйыаххытын сөп вклады. Холобура, вклады эрэ буолбакка ити потребительскай да кредит 305 тыһыынчаҕа дылы эһиги мобильнай сыһыарыы нөҥүө ылыаххытын сөп. Уонна дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ баҕа санааҕын. Онтон күндү көрөөччүлэр от үлэтэ тиийэн кэлбитинэн барыгытын тиитик истиник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ күүстээх доруобуйаны, кытаанах доруобуйаны уонна сэниэни. Олег эйиэхэ улахан махтал, дьэ кырдьык олус сонун, олус табыгастаах уурдарыы систиэмэтэ олоххо киирбит уонна күндү көрөөччүлэр хайаан даҕаны бу экстра уурдарыыны интириэһиргээбит буолуохтаахтар. Эйиэхэ махтал, үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Дьонтон футбол диэн аан дойдуга биир саамай ытыктанар спорт көрүҥнэриттэн биирдэстэрэ буолар. Күн бүгүҥҥэ диэри бу спорт көрүҥэ таһыма олуһун диэн үрдээн иһэр. Ол курдук Сахабыт сиригэр футбол эмиэ сайдан иһэр. Ааспыт ыйга Сочи куоракка ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы футбол күрэҕэр Саха сириттэн Динамо диэн хамаанда кыайыыны ситиһэн кэллэ. Бу туһунан кэлэр сюжекка сиһилии көрсүөххэ, көрүөххэ. Саха сиригэр футбол кэлиҥҥи кэмҥэ олуһун диэн сайдан эрэр. Ону Дьокуускай куоракка кыра саастартан футболунан дьарыктанар оҕо элбээбитэ туоһулуур. Ол курдук, бэс ыйыгар Сочи куоракка оҕолорго норуоттар икки ардыларынааҕы футболга күрэхтэһии ыытыллыбыта. Онно Саха сириттэн Динамо диэн футбольнай хамаанда 2011 сыллаах төрүөх оҕолорго чемпион үрдүк аатын сүгэн улахан үөрүүнү аҕаллылар. Саха сирин оҕолоро бэйэлэрин кэннилэригэр 12 хамаанданы хаалларан кыайыылаах үрдүк аатын ылар иһин оонньууга Москваттан сылдьар Ла Лига диэн хамаанданы 1-0 ахсаанынан кыайан бастакы миэстэ буолбуттара. Бу оонньууга Дьулусхан Леонтьев гол киллэрэн күүтүүлээх кыайыыны хамаандатыгар аҕалбыта. Онтон Динамо хамаандатын уолаттара Алексей Доржиев бастыҥ нападающай, Дьулусхан Уаров бастыҥ вратарь уонна Дмитрий Елисеев Динамо хамаандатын бастыҥ оонньооччута үрдүк аатын ылбыттара. Бу турнир туһунан оҕолор үөрэ-көтө санааларын үллэстэллэр. Үчүгэйдик оонньообуппут. Онно Импульс команданы это 1-0. Кыайбыт, кыайдыбыт. Онтон финалга Ла Лиганы кытта оонньообуппут. Там этот, ну, было круто. Самая сильная команда это была Ла Лига и Ротор. Но Ротор был посильнее. Мы с Ротором сыграли 1-1. И ну, у нас просто было много очков. И, а с Ла Лигой 1-0 выиграли. Наһаа сложно это онна биһи все равно оонньообуппут онна ити характерынан кыайбыппыт. Мин футболу ынырык таптыыбын, онно спорту улааттахпына мин профессиональный футболист буолуом. Биллэн туран, бу улахан кыайыыга тренер үлэтэ олус улахан оруоллаах. Ол курдук, Дьокуускайдааҕы «Динамо» оҕолор хамаандатын Илья Павликов дьарыктаан Саха сиригэр бу күүтүүлээх кыайыыны аҕалла. Иннигэ оҕолору өссө элбэх күрэхтэһиилэргэ кытыннарар, сайыннарар былааннаах. Турнир в Сочи был открытый турнир, назывался, проводился организация АФЛ, Ассоциация футбольной лиги. Турнир был организован на очень высоком уровне, соперники все были мастеровитые, дети получили незабываемый опыт и добились для Республики Саха-Якутия долгожданного кубка. После победы э, на открытом турнире в городе Сочи нас э, вышло на нас представители Республики Казахстан, именно Федерации футбола города Павлодар, э, пригласили на турнир международный, где будут участвовать 10 команд, 8 команд представители футбольных центров Республики Казахстан и две команды с территории нашей страны. Одна из них мы и другая команда из Новосибирской области, Бердск. Очень сильный коллектив. Дальнейшие планы также развивать мальчишек э, с коллегами и дать им возможность некоторым ребятам уехать в более конкурентоспособные места, такие как э, Московский Локомотив, Московский Спартак и далее. То есть, чтобы мальчишкам была возможность зацепиться за профессиональный футбол и выйти на хорошую э, арену. Оҕолорбутугар инникитин өссө да элбэх үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Сахабыт сиригэр футбол спорт көрүҥэ күүскэ сайыннын уонна талааннаах оҕолору таһаара турдун. Саҥа күҥҥэ анаан Иван Бушуев. Коллегабар Иваҥҥа улахан махтал. Онтон биһиги салгыы барабыт. Бу күннэргэ Золотник биир салона төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Онон сибээстээн эһиэхэ анаан бэлэх бэлэмнээбиттэр. Ол туһунан сиһилии Карина Семенова сюжетыгар көрүөххэ. Үгүспүт билэрин курдук бу хамсык кэмигэр Золотник ювелирнай салона өссө биир саҥа филиал арыйбыта Улуру Мол диэн атыы-эргиэн киинигэр баар. Билигин аны көрүөхпүт. Эһиги күөх экраҥҥытыгар Золотник ювелирнай салон саамай эдэр салона үлэлээн саҕалаабыта номнуо биир сыла буолла. Бу күннэргэ төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Төһө даҕаны тэриллибитэ сыл эрэ буолбутун иһин манна атын салоннартан итэҕэһэ суох араас киэргэлэ оҥоһук, симэх арааһа баар. Үксүбүт ювелирнай оҥоһук диэни иһиттэ да тута ытарҕа биһилэх дии саныыр. Дьиҥэ, золотникка киэргэли симэҕэ эрэ буолбакка, араас сувенирнай продукциялары булуохха сөп. Ол курдук үрүҥ көмүс дуйдаах иһиттэр бэлэх быһыытынан биэрэргэ табыгастаах маллар, оҕоҕо, эр дьоҥҥо кэрэ аҥаарга туһуламмыт оҥоһуктар бары барыта манна баар. Чуолаан Улурумуол атыы киинигэр баар салоҥҥа быдан элбэх быыбары булуоххут. Ювелирнай оҥоһукка кэрэ аҥаардар эрэ буолбакка, эр дьон эмиэ болҕомтолорун уураллара тоҕо диэтэри көмүс оҥоһук араас түгэннэргэ эр киһи статуһун бэлиэтиир кыахтаах. Золотник Саха сиригэр баар биир бастыҥ тарбахха баттанар инники күөҥҥэ сылдьар улахан ювелирнай сеть буолар. Салоннарга 170 тыһыынчаттан тахса араас көмүс оҥоһук баар. Онон хас биирдии Саха сирин олохтооҕо сүрэҕин быарын ортотунан ааһар хараҕа сөбүлүү көрөр киэргэлин атыылаһарыгар быыбар элбэх. Манна классическай дьиҥ сахалыы киэргэллэртэн саҕалаан аныгылыы моһуоннаах ыччат сөбүлээн кэтэр киэргэллэригэр тиийэ буолуоххут. Саха маастардарын уонна аан дойдутааҕы таһымнаах маастардар үлэлэрэ хас биирдии салоҥҥа бааллар. Кыра оскуола саастаах оҕо, ыччат, орто уонна аҕам саастаах кэрэ аҥаар уонна эр киһи көрдүүр наадыйар ювелирнай оҥоһугун золотниктан булуоххут. Билигин үгүс киһи көмүһү, көмүс оҥоһугу инвестициялыыр буолла. Бу аныгы үйэҕэ сөптөөх быһаарыныы холобура. Америка холбоһуктаах штаттарыгар валюта тирэҕэ суоҕуттан сылтан олохтоохтор кыһыл көмүһү уурунуунан дьарыгыран эрэллэр. Кыһыл көмүс үйэлэрин уордуур, онон көмүс оҥоһук куруук саналаах буолара тулхадыйбат сокуон. Золотник төрөөбүт күнэ, онтон бэлэхтэри эһиги ылаҕыт. Ол курдук от ыйын 15 күнүттэн 16 күннэригэр диэри Улару Молга баар филиалтан атыыласпыт киһи бу маннык үрүҥ көмүс сэмэй бэлэххэ тиксиэҕэ. Ону таһынан хас биирдии бу маҕаһыын боруогун атыллаабыт киһи маннык биир тыһыынчалаах купоҥҥа тиксиэҕэ. Бэлэх эгэлгэтэ быыбар арааһа үгүс акция барыта Золотник ювелирный салоннарыгар. Дорогие жители и гости города Якутска, будем очень рады видеть вас на нашем дне рождения. Впервые в истории Якутии самый северный гастрономический ресторан сибирской кухни «Аврора» стал лучшим рестораном России. С радостью ждем вас отметить нашу победу в ресторане «Аврора». Во мне цельные кедровые орехи. Гроспирон. Вкус говорит сам за себя. Инструменнарга улахан сыана түһүүтэ 220 вольт Дьокуускай строительный рынок үһүс этээс. Эҕэрдэ Саха сирэ! Тохсус төгүлүн ытыллар республикатааҕы дьол түһүлгэтэ оонньууга ыҥырабыт. Бу сырыыга сүрүн бириис маннык курдук. Тоҕус чоппон массыыната! Уонна бу сырыыга сонун бириис. Биир сыллаах босхо хамнас. От ыйын сүрбэтиэт күнүгэр НВК Саха быһа эфиригэр тохсус дьол түһүлгэтин куоттарымаҥ! Не, дорого. Далеко от школы. Мам, пап! Ильге – это уютные современные квартиры и все необходимое рядом. Школы, детский сад, остановки. Решено, Эльге! Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Магазин «Унты здесь» объявляет акцию. При покупке унтов кожаная зимняя обувь в подарок. Также в наличии новая коллекция якутских унтов. Действуют скидки. Наш адрес Рыбдинского 24 дробь 6, рынок монет ТАП. Магазин «Унты здесь» напротив торгового центра «Аквариум». Телефон 43 20 12. С 1 по 31 июля в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа шуб и шапок из норки, бобра и мутона. Производство Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. В 2022 году Республика Саха-Якутия отметит столетие образования Якутской АССР. 27 апреля 1922 года Якутия стала автономной республикой в составе России. В год празднования столетнего юбилея автономии Якутии мы вспомним главное о людях и событиях. Первые тонны самородного алданского золота, бесстрашный подвиг якутских солдат на военном фронте, первый алмаз на Вилюе, открытие университета, строительство газопровода на вечной мерзлоте, олимпийское золото, самобытный театр. Летопись родной Якутии хранит память о каждом, кто своим трудом и стремлением к невозможному сумел построить в суровых условиях Крайнего Севера новый мир. В 2022 году вместе празднуем столетие образования Якутской АССР. Үүммүт үтүө күнүнэн аламай күн сыламынан буолуохтун күндү сайдам сайға санаалаах сахабыт сирин олохтоохторо. Саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ саха телевидениетигэр саамай сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Эһигини кытта бииргэ буола турабын, мин ыытааччы Аскалон Семенов. Туруҥ туойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны бэртээхэй үлэ күнүн баҕарабын. Бүгүн нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, от ыйын 16 күнэ. Уонна дьэ бу түгэҥҥэ биһиги WhatsApp-пытыгар киириэххэ олус үчүгэй иһитиннэриилэр киирэн сыталлар. Үтүө күнүнэн сыаллаах-суруктаах киһи быстан-охтон биэрбэт, өйдөөх буоларга дьулус мэлдьитин, итэҕэлгэ киир, табыллыыҥ тосхойуо диэбиттэр. Күннээх күүкэй дьиҥэ диэн суруйбут. Салгыы барабыт дорооболоруҥ Чурапчы олохтооҕун эдьиийбитин Дария Пантелейпоновнаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Чурапчы национальнай библиотекатын бэриниилээх 40 сыл үлэлии сылдьар диэбиттэр. Чугас дьоҥҥор күүс-көмө, сүбэ-ама буола сылдьаргыттан үөрэбит-көтөбүт, уруй-айхал этэбит, баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн доруобай буол, кырдьыыга бэриммэккэ барыбытыгар Тапталгынан угуттанан аймах билэ дьонуҥ ытыктабылыгар ылан олоҕуҥ өссө киэркэйэн, өссө да уһуннук дьоллоохтук олороргор өрүү маннык көхтөөх, кыраһыабай, комсомол буола сырыт. Биһиги эйигин эйигиннэн киэн туттабыт, күүскэ-күүскэ таптыыбыт, Кытаанахтан, Чурапчыттан, Дьокуускайтан, Амматтан, Москваттан Байбал оҕолоро диэн суруйбуттар. Дьэ, олус үчүгэй иһитиннэрии, уонна өссө биир иһитиннэрии кэллэ. Саҥа күн уонна гороскоп иһин улахан махтал диэбиттэр. Эһиэхэ махтал күндү көрөөччүлэр. Уонна дьэ, салгыы биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсырданан. Аны ини-бии эдьиий балыс оҕолору ханна регистрацияламмыттарыттан тутулуга суох биир оскуолаҕа ылыахтара. Дьиэ кэргэн федеральнай кодексыгар көннөрүү киирэн бииргэ төрөөбүт оҕолор уһуйааҥҥа уонна алын сүһүөх үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр билиини бииргэ сомсуохтара. Уларыйыы киирэ илигинэ үөрэнээччилэр итинник бырааптаахтар диэн туһааннаах сокуоҥҥа суруллара, итинтэн сылтаан төрөппүттэр оҕолоро бииргэ олороллорун туһунан докумуонунан дакаастыыллара. Аны билигин ол ирдэммэт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин биллиилээх государственнай, политическай, уопсастыбаннай деятелэ, Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин Ил Түмэн депутата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Филипп Охлопков бүгүн төрөөбүтэ 85 сыла. Онон кини аатын чаҕылхайдык сүгэр Майатааҕы иккис нүмердээх орто оскуолаҕа баар бюстка сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Тэрээһиҥҥэ улуус салалтата, оскуола коллектива, үөлээннээхтэрэ, оҕолоро кэлэн кытыннылар. Филипп Охлопков тыа сиригэр ыччаты олохсутуу, тыа сирин сайыннарыы туһунан бэйэтин санаатын күүскэ этэрин, ылсыбыт дьыалатын тиһэҕэр тириэрдэрин үтүө санаалааҕын аҕыннылар. Тыа сирин биир кэлим сайыннарыы диэн өйдөбүлү оччотооҕуга аан бастакынан кини туруорсубутун эттилэр. Кини аатын үйэтитэргэ Филипп Гаврильевич Охлопков оскуолата, оскуолатын коллектива бэйэтин кылаатын киллэрэргэ быйыл үөрэх сылыгар былаан ылынан киэҥник үлэлээн кэллэ. Онно ситиһиилэринэн биһиги ааттыыбыт. Үөрэх түмүгүнэн биир кэлим экзамеҥҥа 100 баалы ылбыппытынан. Петрова Женя ньучча литературатыгар учуутала Колосова Ирина Гаврильевна биир 100 баалы бу улуска аҕалла. Хаҥалас улууһугар Манчаары ойууларыгар кыттыбыт спортсменнары чиэстээтилэр. Сүүмэрдэммит хамаанда хапытааныгар Дыгын оонньуутун биэс төгүллээх кыайыылааҕар Егор Филипповка Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо ааты иҥэрдилэр. Итиэннэ Лада массыына күлүүһүн туттардылар. Маны тэҥэ бастыҥ хапсаҕайдьыкка Данил Ивановка 60 тыһыынча солкуобай суумалаах сертификаты биэрдилэр. Онтон Хачыкаат нэһилиэгиттэн төрүттээх 18 саастаах Валерия Ольсова кылыыга рекорд олохтообута. Кыргыттарга ыстаҥаҕа үс кыһыл көмүс мэтээли ситиһэн чемпионнаабыта. Спортсменкаҕа 204 тыһыынча солкуобай итиэннэ хас биирдии мэтээлин аайы 60 тыһыынчанан наҕараадалаатылар. Улуус хамаандата спартакиадаҕа бэйэтин бөлөҕөр үһүс бочуоттаах миэстэ буолбута. Онон үөрэбит, көтөбүт, хаҥаластар өйдөөтүбүт. Оннотон быйылгы бастаабыттарга федерациялар, ону таһынан Хаҥалас улууһун администрацията бириистэрэ туруорда, холобур хапсаайга бастаабыттарга федерация 100 тыһыынча туруорда, Хаҥалас улууһа 60 тыһыынча. Ол аата бастаабыт киһи 160 тыһыынчаны ылла. Оннук же мас тардыһыытыгар эмиэ отдельно федерациялар бээлэрэ туруордулар призовой, онно ону таһынан Хаҥалас улууһа 60, 45 уонна 30 тыһыынча бириистэри туруорда. Ону таһынан ол тренердара, кинилэри дьарыктаабыт тренердэр ити сумматтан аҥарын ыллылар. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Коллегаларбар махтанабын. Онтон туран Дьокуускай куораппыт үрдүк уонна орто анал үөрэхтэрин кыһаларыгар сүүмэрдиир хамыыһыйалар олус ситимнээхтик үлэлии олороллор. Олортон биирдэстэрин кытта бу быйылгы уларыйыылары уонна саҥа киллэһиктэри билсэ кэпсэппиппитин салгыы кэлэр материалтан көрүөххэ. Быстах кэмҥэ иччитэхсийбит көрүдүөрдэр саҥа устудьуоннары көрсөөрү күһүҥҥү кэми күүтэллэр. Онтон бу күннэргэ бары үөрэх кыһаларыгар саҥа үөрэх дьылыгар бэлэмнэнии үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр бастыҥтан бастыҥ исписэлиистэри бэлэмниир Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицина институтугар билиҥҥи туругунан сэттэ сүүстэн тахса сайаапка киирэн сытар. Быйылгы сүүмэрдээһиҥҥэ элбэх уларыйыылар Приемҥа элбэх звонок буолар, вопрос баар буолар, ону бу биир манна уратыта диэн этиэххэ сөп, атын компаниялартан это целевое, целевые договора диэн. Ол целевой договордарга. Биһи институппут иһигэр, когда все дьон барыта целевой договорын туттарбытын кэнниттэн биһи конкурс ыытабыт. Уонна ол конкурсунан көрөммүт талабыт ким бу целевой местоҕа биһиэхэ целевой место 125 лечебное делоҕа холобура ол ону көрөммүт ол ону көрөммүт биһи оҕолору талабыт ону билигин дьон хоро дьонно сыыһа толкуйдууллар целевой договор ыллыбыт даҕаны биһи институкка киирэбит диэн оннук буолбатах ол урукку дело өссө уратыта диэн быйыл тон бу да күннэргэ тон бу диэн эттэххэ билиҥҥи пандемия кэмигэр бу ыарыы биллибэт өссө саҥа үөрэтиллэн эрэр ыарыы ол иһин буоллаҕына олору биһи бэйэбитигэр хааллара сатыыбыт ыла сатыыбыт уонна өссө биирэ тиэмэтэ билигин по пяти направлениям оҕо биэрэр праптаах Ону биһиэннэрэ сорох оҕолор буолла лечебникка биэрэллэр, лечебное делоҕа. Уонна тон баҕалара, конечно, өйдөнөр, лечебный быраас буолуох, лечебник буолуохтарын баҕараллар. И бүтэһигэр конкурс кэнниттэн көрдөххө буоллаҕына баллара биһиэхэ хапсыбат, но педиатрия холуура хапсар. Ончо буоҕа буллаҕына заявление ол иннинэ хуруйбатах буоллаҕына уже конкурска кини хапсыбат, туораан хаалар. Ол, ол түгэнигэр отто ити дьонноро, улахан дьонноро оттон оннуттан биһиги бу көрөммүт улахан бааллаах оҕолорго эҥин эрийэммит хапсыах баалларга эҥин хапсыах оҕолорго этэммит ону сүбэлии сатыыбыт. Оттон ону төлөпүөнүнэн биир киһиэхэ этэҕин, оттон бу үчүгэйбаатык хата бу интервьюн ыла кэлбиттэрэ үчүгэй. Онон этиэхпин баҕарабын, ону биир эрэ направлениенан муҥурданымыаххытын наада. Хас да сиргэ боруобаҕа эмиэ анньыһан көрүөххүтүн сөп ол баалларгытына. Хатаннаҕына хатаныа, оттон хатаммата хатаммат буоллаабар да хайдах эмиттэр. Даҕатан эттэххэ, докумуоннары ылыы бу ый 29 чыыһылатыгар түмүктэнэр. Аскалон Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Биһиги сарсыардааҥы биэриибитин иннин диэки айаннатабыт. Онтон бу күннэргэ дьол түһүлгэтэ бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи улахан сүүйүүлээх оонньуу бу ый 24 күнүгэр саха телевидениетигэр быһа эфиринэн ыытыллыаҕа. Бу сырыыга оонньонор сүрүн бириистэр уонна купоннары хайдах ылар туһунан биһиги коллегабыт Татьяна Филиппова оҥорбут сюжетыгар сиһилии көрүөххэ. Киин куорат килбэйэр киинигэр тоҕус сабыс-саҥа омук массыыната кэчигирэһэн, хаһаайыннарын көһүтэ ыраахтан ыҥыра-угуйа тураллар. Киһи эрэ ымсыырар, ыра санаа оҥостор бириистэрин көрөн, Кэбээйи Сэбээн Күөлүттэн сылдьар Айталина Слепцова дьол хараҕа суох диэн баран, алгыстаах магниты атыылаһан, купону талан ылла. Автомобиль сүүйүөкпүт диэн наар ханыы долгуйа сылдьабыт. Урут сүүйэ сылдьыбытын да тугам ите? Суох, саҥа бу впервые. Үгэс буолбут дьол түһүлгэтэ бүтүн республикатааҕы бырайыак быйыл тохсус төгүлүн ыытыллан тоҕус тимир көлөнү Саха сирин олохтооҕугар бэлэхтиэҕэ. Ону тэҥэ саамай бааттааҕы төгүрүк сыл устата төлөнөр хамнаһынан хааччыйыаҕа. Барыта Владивостоктан беспробежный массыыналар Toyota Premio, Toyota Corolla Axio, Wish, Ractis, Suzuki Alta, Vitz, East. Уонна хаамай сүрүнэ диэн биир сыллаах хамнас. Ый аайы хамнас курдук картаҕар кэлэн түһэлэр. Маны сэргэ матасыыкыл, саа мобильнай телефон, планшет, ноутбук уонна да атын сыаналаах бириис оонньонуоҕа. Дьол түһүлгэтигэр бу сырыыга кыттааччыларга дьоро түгэн тосхойор кыаҕа икки бүк улаатта. Биир корешоктаах баар уонна икки корешоктаах баар. Биир корешоктаах сыаната биир тыһыынча буолар, уонна биир шанс буолар кыайыыгытыгар. Икки корешоктаах бу двойной шанс курдук буолар. Например, биир корешога сүүйүөҕэ, онтон иккис корешога сүүйдэҕинэ, ол аата биир киһи уже икки приз сүүйүөн сөп. Үтүөнү түстүүр алгыстаах сувенирдар өрөспүүбүлүкэ бары улууһугар атыланаллар. Дьокуускайга улахан атыы-эргиэн кииннэригэр бааллар. Онно бу уличный атыыларбыт эмиэ бааллар. Хатаан кэлэн ылбат дьоннор онлайн сакаастыахтарын сөптөр или же доставканы. Хотулар буллаҕына уон ахсыс чыалатта хаҥалаан атыылары тохтуур. Иннэ гынан ыксыахтарын, тэтийиэхтэрин наадаларга успейдаан. Оонньуу түмүгэ Инстаграм страницатыгар, интернет сайтка уонна хаһыаттарга тахсыаҕа. Кыайыылаахтары быһаарар дьоро түгэн от ыйын хүрбэ төрдүс күнүгэр Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа каналыгар быһа биэриигэ көстүөҕэ. Дьоллоох түгэни тосхойор дьол түһүлгэтигэр көхтөөхтүк кыттыҥ диэн тэрийээччилэр ыҥыраллар. Татьяна Филиппова, Григорий Охлопков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Коллегабар Татьянаҕа улахан махтал, дьол курдук дьол түһүлгэ театру кэминэн биһиги телевидениебитигэр буолуоҕа, дьоллоох түгэҥҥитин мүлчү тутумаҥ. Онтон биһиги Сахабыт сирин сүдү баайы өбүгэттэн кэлбит култуурабыт уонна Уран мандар ойуулаах таҥаспыт буоллаҕа. Саха таҥаһыгар аналлаах олус кэрэхсэбиллээх сабыс-саҥа каталог күн сирин көрдө. Ол туһунан бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр бу каталог ааптардара Светлана Петрова уонна Анетта Егорова үтүө күнүнэн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Эһиэхэ ыҥырыыбытын ылынан ыалдьыттыы кэлбиккитигэр улахан махтал уонна дьэ тутатына бу каталог туһунан сырдатыахха баһаалыста кэпсээҥ эрэ. Ото бу каталог мин маастардары кытта үлэлиибин уопсайынан. Бу бэйэм чинчийэбин, онно өссө маастардары кытта үлэлиибин. Бу каталогка биһиги республикаҕа бу саха таҥаһын тигэр, туоһунан иистэнэр уонна кылынан оҥорор маастардары кинилэр үлэлэрин киэҥ эйгэҕэ таһараары оҥордубут. Оннуттан бу каталогка үһүстэн тахса маастар, Уонна 13 бу иистэнии, уһаныы түмсүүлэрэ киирдилэр. Республика араас улуустарыттан. Эй, олус кэрэхсэбиллээх эбит. Уонна уопсайа бу бу каталог онтон уопсайынан биһиги сахабыт таҥаһа олус былыргы буолар буллаачы. Уонна хас биирдии орнамена, хас биирдии оһуора барыта тус-туспа суолталаах. Ону туохтан бу тирэҕирэн оҥордугутуй? Маннаттан мин бу үгэси ииһин чинчийиитинэн дьарыктанабын. Ол иһин буоллаҕына маастардары үөрэтэбин, кинилэргэ түмсүүлээхпин, уран истиэн. Ол иһин бу маастардары үлэлиир киһи быһыытынан кинилэр үлэлэрин мэлдьи кэтээн көрөбүн. Бу манна киирдилэр бу үгэс ииһинэн ордук дьарыктанар уонна онно үлэлиир дьоннор. Ол эбэтэр бу былыргы туоһу тигээччилэр, эбэтэр былыргы 17 18 үйэ таҥаһын тилиннэрээччилэр, эбэтэр буоллаҕына бу кыл сөрүө диэн биһиэхэ баар, кылынан оҥоһуллар ол сөрүөлэри онтон тирэҕирэн аныгы бу үлэлэри оҥорор маастардар киирдилэр. Онтон бу көрөрүм курдук омук тылынан тылбаастаммыт эбит Бу маны киэҥ эйгэҕэ таһаарабыт. Ол эбэтэр буоллаҕына билиҥҥи маастардарыттан үксүлэрэ онно-манна барар кыахтара суох. Ол иһин буоллаҕына кинилэр үлэлэрин тарҕатаары биһиги буоллаҕына бу икки тылынан таһаардыбыт. Биирэ нуучалыы, Иккиһэ буоллаҕына английскай тылынан. Ол эбэтэр бу маны көрбүт омук киһитэ, эбэтэр соҕуруу дойдуга музей үлэһиттэрэ, эбэтэр интэриэһиргээччилэр бу дьону көрөн кинилэри бэйэлэригэр Инстаграм кодунан уонна бу QR кодунан өссө маастар-кылаастар уктубут. Ону көрөннөр бэйэлэригэр ыҥырыахтарын сөп. Ол эбэтэр билигин социальнай сетьтэн наһаа сайдан турар. WhatsApp, Telegram диэн да. Ол онно кинилэр электроннай почталара киирдэ, фейсбуктаах буоллах фейсбуктара киирдэ да, оччоҕуна кинилэр маннык ордук тарҕанар диэн. Дьэ, кырдьык олус интэриэһинэй эбит олох аныгы кэмҥэ эппиэттиир. Онтон бу хана туохтан кэлбитэ бу идеяҕа киирэр буоллах уонна кимнээх кимнээх үлэлэстилэр? Ото бу мин Светлана Ивановна Нуркуттан билэр этим, истибитим. Мастердары кытта үлэлиирдин. Онон мин бу мин идея быһыытынан бу киниэхэ кэлбитим. Ону буола шөбөдө кэпсэппиппит интэриэһиргээбит аҕай. Бу икки тылынан таһаарыахпытын баҕарабыт, онно үлэлэһиэҥ да диэн. Онно сразу оттон олох сөбүлэспитэ. Оннонтон үлэ хамсаан иһэринэн бу буоллаҕына QR-кодтар киирдилэр. Инстаграм ити эттибит социальнай сайды билигин сайдан турар кэмэ дии. Ол иһин бу любой сиргэ барбыт киһи эбэтэр буоллаҕына бу маны любой иностранец эбэтэр бу нуучча тыллаах киһи национальный вопроһун интэриэһиргиир киһи бу маны ылан сразу бу мастерга таккыаҕын сөп диэн курдук. Аха. Оннук идеялаах. Уонна буоллаҕына бу кинигэҕэ буоллаҕына биир эрэ маастарынан муҥурдаммат. Бу кинигэҕэ буоллаҕына туох диэххэ сөбүй элбэх маастар киирэн элбэх киһи һырайа һырдатылынна уонна үйэтитилиннэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онто бу барыта билиҥҥи маастардар да? Билиҥҥи Билиҥҥи маастардар. Үйэ маастардар. Ай, сөп. Онтон Үлэлии сылдьар маастардар. Аха. Бу кырдьык олус интэриэһинэй каталог тахсыбыт эбит. Онтон хантан атылыһыахха сөбүй? Бу каталогу хантан биһиги көрүөхпүтүн сөбүй? Бу каталог буоллаҕына биир өссө интэриэһинэй диэн маастардар бэйэлэрэ үбүлээн таһаардылар. Сөп. Ол иһин буоллаҕына аан бастатан туран бу үстэн тахха киһиэхэ, үс биэнчи киһиэхэ тарҕаныахтаах. Онтон оруннаҕына биһиги оттон атылыахпытын сөп. Атыыга тахсыан сөп. Атыыга тахсыан сөп, атыыга таастаҕын. Сыаналаах оҕус буолуо. Тоҕо диэтэххинэ бу наһаа үчүгэйдик таҕыста. Мин холобур таһаарбыт издательство махтанабын. Бу манна сүрдээх үчүгэй цветной барта уонна карска качестволарын сүрдээх үчүгэйдик оҥорон таһаардылар. Элбэх бу холобур хаҥсык бириэмэтигэр биһиги барыта тугуна электроннай почтанан иҥнэр үлэлээтибит, телефонунан. Онно да араас карточкалары ыыталлар. Ол иһин дьэ ону көннөрүү үлэтэ үрдээн барда. Сеп Олох дизайнер олох дизайнер олох кыһаллан олорон оҥордо. Бу Такмашов Тимур диэн эмиэ бу СВФУга бу Светланалаах факультеттар үөрэнэ сылдьар оҕо туризм туоҕугар факультетыгар. Онон хас биирдии мастер үлэтин наһаа диэн бэйэтэ сэргээтэ даҕаны уонна бу кине бile обработкалыыр бу верстка уонна дизайн үлэтэ үрдээҕин олох кыһаллан олорон уонна олох наһаа диэн сэргээн олорон оҥордо. Бу маннык үлэлэри хаһан да көрө иликпин диэн, хайдах маннык дьон илиитинэн оҥороруй диэн. Уонна биир интэриэһинэй диэн холобур биһи хаачыстыбалар хаачыстыбаларын үрдэтэллэригэр бу портреттарын оҥороллоругар мин Дыгыйа диэн фотографтаахпын, Варвара Егорова диэн. Ол ону ыҥыран кинилэргэ специально түһэртэрдибит. Дьэ кырдьык олус интириэһинэй, олус биһиги култуурабытыгар улахан оруоллаах каталог тахсыбыт эбит. Эһиэхэ улахан махтал буолуохтун бу улахан үлэҕит иһин уонна өссө даҕаны бу үлэни элбэх дьон көрөн сэргиэ уонна биһиги сахабыт сирин, култууратын, саха норуотун туһунан элбэх дьон аан дойдуга билиэ диэн ис сүрэхтэн эрэнэ хааллыбыт. Эһиэхэ махтал. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ саха көстүүмүн каталогун ааптардара Светлана Петрова уонна Анетта Егорова ыалдьыттаатылар. Онтон галерея народных мастер художественных промыслов диэн норуот маастардарын быыстапката киин куоракка турда. Дая Барашкова материалыгар салгыы көрүөххэ. Сахабыт сиригэр наһаа элбэх интэриэһинэй үлэни оҥороллор, биһи культурабыт хаалбыт уонна ол буоллаҕына оройуоннарга, дэриэбинэлэргэ наһаа үчүгэйдэр бааллар. Ол куоракка сылга биирдэ эрэ кэлэр этэ. Сылга биирдэ 8 марта иннигэр маастардар выставкалара буоллаҕына, ону биһи буоллаҕына сылы быһа маннык турар буолуохтаах диэн оҥорбуппут уонна билигин өссө эстафета курдук оройуоннарынан выставка оҥоробут. Бу бастакы Намнар киэннэрэ Неустроева Ольга Хотой бренд көҕүлээһиннэн буолла. Уонна бу бастакы күммүт, бастакы улууспут. Выставка политическай деятель Илья Винокуров 125 сааһыгар ананан тэрилиннэ. Манна Нам оройуонун түөрт нэһилиэгиттэн 12 маастар уран оҥоһуктара дьон-сэргэ көрүүтүгэр турдулар. Кыл сэлээппэлэр, сиэлтэн хаһыаччык, сахалыы таҥастар, туос иһиттэр уонна да атын саха омук төрүт маллара сааланы киэргэтэллэр. Үлэм бу таҥалай сон тикпитим сарыыттан. Ол үлэбин аҕаллым уонна былаана бу сиэлтэн, кылтан, хаһыаччык уонна дьабака бэргэһэ оҥорбуппун аҕаллым. Ону тэҥэ ити молодежный көстүүм тикпиппин аҕаллым. Бу маннык галерея аһыллан биһиги бу иистэнньэннэр опыттаах маастардаттан опыт ыларбыттан ыларбытыттан үөрэбит. Онтон маастар Нина Корнилова Нам улууһугар үһүс көлүөнэ диэн иистэнньэҥнэр түмсүүлэригэр кылынан уонна сиэлинэн дьарыгырыыны салайан ыытар. Манна нэһилиэнньэ аҕам саастаах араҥата иллэҥ бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар. Именно кырдьаҕастарга анаан. Үлэтэ суох дьоҥҥо анааммыт, кинилэри мунньаммыт, кинилэргэ дьарык оҥороммут, бэриэмэлэрин туһалаахтык атаардыннар диэммит түмсүү оҥороммут оннук бэйэбит оскуолалаахпыт. Кыбытыы тигии баар, бисеринэн дьарык баар, уонна бу кыл-сиэл дьарыга баар, уонна хабылык хаамыска баар. Көрүҥнэрэ элбэхтэр, барытынан дьарыктаналлар. Биһиэхэ кэлэн үөрэнин, баһаалыста, туох босхо олох үөрэтэбит. Барытын ыйан-кэрдэн биэриэхпит. Нам улууһун маастардарын үлэлэрэ от ыйын 17 күнүгэр дылы туруоҕа. Норуот маастардарын быыстапката эстафета быһыытынан салҕыы атын улууска бэриллиэҕэ. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Чукускай. Дьэ ити курдук олус үчүгэй. норуот маастардарын быыстапката буолан ааспыт. Дая Барашковаҕа истиҥ махталбытын тиэрдэбит биир идэлээхпитигэр. Онтон туран айар кинигэ кыһата саҥа саҕахтары арыйар. Бу күннэргэ сабыс-саҥа буруолуу сылдьар кинигэлэр күн сирин көрдүлэр. Ол туһунан сиһили биһиэхэ кэпсии кэллэ. Айар кинигэ кыһатын менеджерэ Людмила Слепцова. Людмила, үтүө күнүнэн, үтүө Үтүө күнүнэн. Дьэ, олус элбэх кинигэни аҕалбыккын, биир-биир билиһиннэриэххэ туох кинигэлэри таҕыстылар? Дьэ, бастатан туран, дьэ, Клим Федоров туһунан Дьэ, кинигэ. көрүөххэ. Көрдө. Үгүс киһи интириэһиргиир буолуохтаах Клим Федоров туһунан кинигэ таххыбыт эбиттэр. Ата Клим Федоров билбэт киһи дьэн хуаҕа буола саха сиригэр. Сөп, онто бу кинигэни суруйааччы Евдокия Эринцеева Огдо суруйан таһаарда. Бу докумуоннарга олоҕурбут сэһэн буолар. Сэһэн. Ааха. Дьэ, манна бу Клим Федоров оҕо сааһа итини көрдөрүн сэрэ кинини Кини төрөппүттэрин, бииргэ төрөөбүттэрин, үлэтин хамнаһын, айар үлэтин туһунан тымна наһаа сүрдүк кырдатан сурулунна. Бээтин кэпсээнинэн диэ. Аха, бэйэтин кэпсээнинэн. Аха. Бэйэтэ мына ахтыы курдук кэпсиир буллаҕа дии оннук. Ээ, олус интириэһинэй. Онотон Клим бары билэрбит курдук аһыныгас сүрэхтээх, уна дьоҥҥо эһэргэҕэ били көмөлөһөр дии. Онно туох махтанан итиннэ көмөлөспүт дьоно эмиэ оттон иннэ ахтыы биэрдилэр. Онтон бу кинигэни аахтаххытына итини көрөҥҥүт итэҕэйиэххит, кини маннык дьоҥҥо үчүгэйи баҕарарын. 21 чаастаах эбит, иһинээҕитин киирэн көрдөххө, онон дьэ кырдьык олус интэриэһинэй кинигэ тахсыбыт, күн сирин көрбүт Клим Федоров туһунан билсиэхтин баарар булуктан бу кинигэни атыылаһын. Уон ити кинигэ кэннигэр арыйаамай кэнникитин арыйан көрдөр эрэ итиннэ. Бу манна да? Аха, ити Клим Федоровтан дьэ итиннэ бу ааҕааччыларбытыгар икки сорудах киирдэ, икки ыйытыы. Дьэ. Дьэ бу кинигэни ааҕаҕыт уонна ааҕан бараҥҥыт итини хоруй биэрэҕит бэйэҕит. Ону хоруйдаатаххытына, Клим Федоровтан уонна айар кыһаттан эһигини бэлэх күүтэр. Бириис күүтэр. Тыый, олус интэриэһинэй. Сөп, салгыы барыахха ханнык кинигэлэр бааллар Степан Тимофеев «Олох суола» диэн эмиэ саҥа кинигэтэ таҕыста. Туох жанрдааҕый? «Олох суола». Хоһооннор. Хоһооннор. Бу фронтовик поэт Степан бу уоттаах сэриигэ сылдьан суруйбут хоһоонноро бу хомуурунньук буолан таҕыста. Быйыл оттон Степан Тимофеев сүүс төрөөбүтэ сүүс сылын туолла. Аха. Сөп кыжык үбүлүөйдээх даатаҕа анаммыт кинигэ тахсыбыт эбит, салгыы барыахха. Маны сэргэ Прокопий Чукар өлүү тиллии икки ардынан диэн эмиэ бу. Бу Аха. Айымньыга кэпсэнэр герой ханнык да ыарахаттартан чаҕайан турбат, күүстээх санаалааҕа уонна сэдэх дьылҕалааҕа манна суруллар. Аха. Ол интэриэһинэй кинигэ тахсыбыт эбит, салгыбырыкка. Сөп, маны сэргэттэн билиһиннэриэм этэ оҕолорго аналлаах. Саха төрүт дьарыга диэн бу биллэрэр көрдөрөр сүлбэт үөт карточка таҕыста. Аха. Дьэ манна бу ити иһигин аһан көрдөрүөххүн сөп. Аха. Иһин арыйыахха. Арыйдахха биһиэхэ тыы карточкалар сылдьаллар. Бу маннык муҥха диэн баар эбит. Муус ылыыта диэн баар эбит. Бу саха төрүт үгэстэригэр Төрүт үгэстэрэ маны өс хоһооннор, таабырыннар, ыйытыктар, уустук өйдөбүллээх тыллар киирдилэр. Холобур, оттон бу көрдөрөр буоллахха бу билигин от үлэтэ дии. Бары да от үлэтигэр сылдьар буолуохтаахтар. Ону ити оҕолорго холобур ити кэннитигэр көрдөр, кэннитигэр көрдөрдөххө итиннэ таабырын баар, аха, уонна оҕолоргутугар били ыйытыы биэрэҕит. Ото бу уруһуйдьутун билиэхпин баҕарабын. Наһаа интэриэһинэй уруһуй эбиттэ. Биһиэхэ бэйэбитигэр дизайнердаахпыт. Олор уруһуйдууллар. Ээ, сөп. Холобур уонна бу оттон кытыйа, аха, сахалар төрүт иһиттэрэ, таҥнар таҥастара. Халадаай. Халадаай туһунан баар эбит. Музыкальнай инструменнар курдук оттон итинник киирдилэр. Онон сайыҥҥытын оттон төрөппүттэр оҕолоргутун кытары туһалаахтык атаарын диэн этэбит сөп. Маны сэргэ бэлэх кинигэ диэн Павел Харитонов Ойуку бу кыракый оҕолорго аналлаах эмиэ хоһоонунан кинигэтэ таҕыста кырачааннарга. Саха народнай суруйааччыта Павел Харитонов Ойуку бэлэх кинигэ диэн хоһооннор эбитти? Хоһооннор. Сөп. Сөп. Маны сэргэ тэбэр тиэхэ бэтиэхэлэрэ диэн остуоруйа кинигэ таҕыста. Дьэ, оҕолорго наһаа Оҕолорго, оҕолор остуоруйа наһаа сөбүлүүллэр. Маннык дьэрэкээн ойуулардаах эбит. Дьэрэкээн ойуулардаах. Оттон остуоруйа диэнтэн биһи өбүгэлэрбит оҕолорун били үчүгэйи, куһаҕаны араара үөрэнэллэригэр анаан оттон. Остуоруйа кэпсииллэр буоллаҕа дии. Сөп, дьэ олус интэриэһинэй кинигэлэр тахсыбыттар эбит. Манна өссө открыткалар бааллар Аха, уонна кылгастык бу открыткалар. Билигин оттон ыал буолуу, малааһын тэринии буолуоҕа, ону сахалыы суруктаах открыткалары атыылаһыаххытын биһи маҕаһыыннарбыт барыта атыыга таҕыста. Аха. Дьэ кырдьык маннык курдук айар кинигэ кыһатын кытта өрүү бииргэ буолуҥ, күндү көрөөччүлэр. Онтон бу чааска биһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриибит үлэтин түмүктүүр. Биһигини кытта бииргэ буолбуккут иһин улахан махтал. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.